Maabig ya agew ed sikayo, manggetel ak na arunggay para tinola, aga sirin. Close up. Minsan manburbur kami met ya apayas. Minsan manburbur ak met ya sili. Maluto ti la. Isanglaw ko may manok, bawang, agat, sibuyas. Itdan koy daiset ya asin tan paminta. Ilambong ya, anggad naoput lawat di danum. No asingger lan naoput may danum, mangi-addition kay danum lamet. Additionan ko la. I already gave it some salt. Add more? Ay, hindi lang. Insan itdan koy daiset ya patis. Pero daiset labat. Is that Pangasinan? Palambong. Paluwag. Paluwag, katay paluwag. No manluluwag la, iyan mo la may apayas. Tan sakuban mo. Anggad alalemek may apayas. Atan manpelag ak na sili tan bolung na arunggay. Sarag to lan asawen, awa. Gali la, mangan ti la, antoy sira, tinola. Nia la may niluto mi nen mamik ya tinola. First taste, agak mambaaw kasi diet. Parang tama may manok. I-partner ko ed niyog. Fresh na fresh. Ay, ta no atagey so blood pressure yo, inom kayoy buko ya anggapoy masamit to. Mampababay blood pressure.